Rom bung 12na, Rom bung 12, châng 1 leh châng 2na hi hung sim ing ka tin. Romte bung 12na, châng 1na leh châng 2na hi hung sim ing ka. Romte bung 12, châng 1 leh châng 2. Chutichun, suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkal hun ei thupi ding ua ka hung têl ka doi chu ahileh, bang dinmun in la um em ti hi i thupi ding uh hi hen la. Bang dinmun in la um em? Lockdownte haw a hung kikhâk pen kha a hung kihong deu a, biakin ah kikhopna hun dingte haw i ngâk la ma ma ziang a i hung kikhawm thei ta. Ahileh bang gual dinmun in la um em? Taksa le thagau in le bang gual dinmun in la um em ti hi eima chiat i kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Taksa dan ziang tak ah chun le damlona haw hi doctorte haw'n bang datna hi em ti ei hetdaw thei u ahileh, lau um thim ziang leh le a etkol dan khat a um thei a. Amau ei enkoltute haw chun zo lo ding, ken enkol dam zo pua'ng ka ti a kihet u leh le, amau sâng ah thiam zaw, khutmatcha hoi zaw umna munte'n ei sawl thei u. Zia kawmkâl ah chun a lau um ma ma ziang khat chu bang ahi em i ti ahileh, eima kha damlo, i damlona ding ah i ginchâk le um, doctor in le zia chu damlona ding ah gingcha, zia pen chu test ei bawlsak ua. Zia chu test i bawl zaw tak leh bangma natna a matdaw lo ua leh, a pha nai, ti in doctorte'n ei ti ua, ei le a phana gual in i kikoi a. Ahi'nla i damlona pen chu sukdam chu hi diak lo, a phana gual in i um sek a, zia chu lau um pen pen. Doctorte'n a natna kha le vak matdaw ziang lo, ama le natna dik tak kha kihelo hile le, a phana gual ah um ahi vang ama phalo, dam diak lo. Zia haw chu a lau um ma ma chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahileh, thagau lam in bang dinmun in la ding em leh, la kihechian na em? Thagau lam in bang dinmun in la ding em, la kihechian na em? La kumtuang mun ding chu vangam ahi na em, ahiloleh meidil ahi kha em? Tu hi kihetchian hun chu hi ma ma zing ta hi. La'n le i sa sek ua, la phuaktu khat chun bangtin la phuak em i ti ahileh, la phuaktu chun hitin a gen a: Thina'n ngamla a nei diak puai, natna'n le lau a nei diak puai, gawtmun in le kuama bal zaw lo a nei puai, a ti. La hun pha hi kikhelpi kin, la tawpna ding chu lau a um pua'ng ta puai tiu, ka len gualte hun in ngâk a nei puai, a la ti chu. Thina'n ngamla a nei pua. Mi hausate le, mi pilte le, mi nei zolote le, mi gentheite le, lekha helote le, i thi tho, a thi tho u, thi zung zung zing. Nisin a hi mithi um ahi ti i het uh ahi. Thina'n ngamla a nei pua, natna'n le lau a nei diak puai, a ti chu. Americate le a lau pua, Italyte le a lau pua, Britishte le a lau pua. Tulai natna i tiu COVID-19 hin le lau a nei pua. Indiate le a lau pua, Manipur mi le a lau pua. Thingtâng mi kei koi ka him kitite le a lau diak pua. I thi zung zung, i thi zung zung ahi. Thina'n ngamla a nei diak puai, natna'n le lau a nei puai. Gawtmun in le kuama bal zo lo a nei puai, a ti chu. Gawtmun meidil chun le kuama bal zo lo neilo ahi. bang gual in len kisan, bang gual in thupi kisan, bang gual in pil kisan, bang gual in bawl thei kisa leng le gawtmun chun ei val zo tho tho ding ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Tuni ti theite haw zosia hi hun pha changte i hiu a. Tuni ti theite haw zosia hi mi vangphate i hiu a. Zia hun pha i kikhelpi kin la tawpna ding chu lau a um, a ti chu la pukte chu. Piangthaklote tawpna ding chu lau um tak ahi. Gehen meidil a nai a sai, kumkhua tuang a tina ding mun ahi ziakin, muang ta puai tiu, suapite haw, muang ta puai tiu. Hun in kuama ngâk neilo ahi. Tan na gen kit i tin. Kiginni, zani khan tarik 24, zani kha Kiginni ahi. Tarik 24 bep bep ah khan kei hi dam thei hi in, hat zo hileng, mithi ka va gâl ding ah kilawm, kei mai mai ziang hin ka va gâl tei tei ding ah kilawm mi luang li hial a um ahi. Nitâk lam in khat a hung um bêk in, ama kha chu ka chia lo leh le bangma a khawk ding um bêk set lo gual in a um ti. Zia chu tawh sim di leng panga hial a um ahi. Ka ngaitua a, zia gual thina, zia gual mithi kiti chun kei hun le hung pha ding ahi, nang hun le hung pha ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bang dinmun in la ding em? Zia thina zani hun mai ah luang li luang nga lam kei mai mai in ka vak het ding leh kei mai mai in ka del ah kilawm a um thei gual ah chun, nang ni le hung tung intin, kei ni le hung tung ding ahi. Ei pha ding ahi. Ziaziak ah chun bang dinmun in la ding em? Mihingte haw hi maw, kingaitua leu chun, ka hat nai, ka dam nai ti kawm kawm ah, hun sin, second tin ahi thina ding mun lam zuan zing i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Nuam le chin le, nuam kile chin le, ka hat nai, ka dam nai la ti lai kha le, a second tin ahi, second tin ahi maw, thina ding lam zuan naite i hiu ahi ti i kihetmil lo hial ding ahi. Tuni i hinnau ni khat kibelap hi, tuni ni khat i hinnau kibelap pen hi, i thina ding lam uh ni khat a nai bêk ahi ti tiang ah i kigel, i kihet thiam. Ziaziak ah chu bang dinmun in la ding em, bang dinmun in la um em, ka um em ti kha i kingaitua zing zing ding uh poimaw ahi. Mihingte haw hi i dinmun i kihet lo ah, i dinmun i kingaitua lo phat phat leh a buai khat chu um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tunin suapite, la ngaituanate chu va ngaitua pha thak ti le, va ngaitua ti, la ngaituana chu a pha dan ah la gel ahi vang ah, a phalo, Pathian pom tâk hilo ding a um kha em? Hung vêl gen ing ka. La ngaituanate chu va gel pha thak ti. Nang a pha dan ah la gel ahi vang a phalo, Pathian in pom tâk a sak lo ding a um kha em? Nang la dinmun, la hina tiang ah tawh kituak ah, maw, la umdan, la dinmun tawh kituak dan ah la gel, la umna pen chu Pathian in mihing khat a siam, a chate um ding dan tawh a kituak na em? Nang la va kigel dan ah, aw, zia gual tiang hi chu a pha nai, zia gual tiang ka surrounding, ka umpi, ka umna mun, ka lawi ka pai mite umdan tawh ka te ahileh a pha nai la ti. Ahi vang ah Pathian in pom tâk a sak lo ding a um kha em? Bang dinmun in la ding em? Kingaitua i. Suapite, Pathian âng i din tak ua leh, Pathian âng ah i din tak ua leh Manipur chatna mi chu chia talo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. I chênnau Manipur hi ven, Manipur mite umdan chetdan, chia dan, thil bawl dan, zia gual ahi la ti la bawl pen, i bawl pen uh kha Pathian â ah chun Manipur chatnabi chu chia lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Manipur chatnabi bep hilo, khoi tak khawvel chia dan chule Pathian â ah chun chia lo ding ahi. Khoi tak khawvel chia dan chule Pathian â ah chun chia lo ding ahi ti i Bible châng simna chun ei gen chian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun aman zia gual in a gen chu la, zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in, ei ti ahi. Khoi tak khawvel chia dan chule Pathian âng ah chun chia theilo ding ahi tai. Ziaziak ah chun ahi, aman zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, ei ti chet zing chu zia ziak chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin bang dinmun in la um em? Kei le bang dinmun in ka um em ti i kiet ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. I Bible i sim a, Genesis a kipat khun hoi tak chan sim tang un. Bible mawk sim lo in a umdan, a thu bang a kizik em ti khu en det det kawm in sim to leu chin, Bible hi a lamdang ma ma zing chu thil pani, mi pani kiti hoi, comparison i ti diam a, tekhin dan in a hung kizik to, a pha a sia, a pha a sia a kizik to in a dim ahi. Zia chu bang ding a um ahi em i ti leh, nang leh kei in i zil ding, i zil lai ding a poimaw um ahi ziakin, a phalote a kipat chu zia gual hi a phalo, Pathian doilo gual ahi ti i het u, a pha pen chu i zui theina ding un zia gual chun i Bible hi a kizik to ahi. Thuthung lui Genesis a kipat khun Thuthung Thak ah Thupuan chan in pha tak chan sim leu chin, zia gual ngaidan le chun sim leu chin a um to suak thei ahi. Lamdang tak ahi. A masapen ah chun kuate kizik em? Pathian leh Adam ti i hetthiam thei dingin, Pathian hepina a dim, mihingte Eden huan ah nuamsa tak mai ah kumtuang ah um ding ah, amau doidan pêl lo ah, Pathian in a ut dan dan ah robot gual ah control lo ding ah hepi tak mai ah koi i mu. Adam, ama doitelna ziak ah gitlona bawl ah Pathian tawh kumtuang ah kikhen ding chanchin mu in a um ahi. Tuni'n nang bang dinmun in la ding em? Nangma doidante la Pathian tawh um khawm talo ah, Pathian tawh kikhen ta ding Adam gual ah chun la um em? I sim to ahileh Kaina leh Abel a um a. I sim to kit ahileh Noah leh midangte chanchin a um kit a. Maw, mipha leh misia etton ding, Lot leh Abraham chanchin a hung um to a. Numei lam ah le Sara tawh Hagar chanchin a hung um to a. Jakob tawh Esau chanchin a hung um to a. Joseph leh a suapite chanchin a hung um a. Mosi leh Pharaoh chanchinte a hung um a. Aron leh a chate, Mosi leh Aron leh Miriamte haw a chanchin gen ding a dim in a um to ahi. David leh Saulte haw, ahiloleh Thuthung Thak ah chun a mi a le gen talo in, zan nitâk thugentu'n le gen ta, thingpha leh thingsia i tite haw, thil chuam chuam in, gendan chuam chuam in i Bible hin bukim tak mai in i zil ding un ei genpiak a um ahi. Tuni hun ah hin i Bible in zui lo ding, zop lo ding a ti zat umdan, a lau umdan a la gen mi pathumte a pat in tamlo chan vak gen to ing ka tin. Kaina leh Balaam leh Korate chanchin a kipat in tamlo chan vak sim leng ka nuam a, ziak chu i Bible in pha tak chan amau haw hi, a lampite haw hi lau um ahi dan a la gen ahi. Juda bung 1-na châng 11, zia bung le um diak puai le le bung 1-na ti ding hintin, page 358-na nuai ah hung sim ing ka. Bung 1-na châng 11-na chun, a chung uh a gik hi Kaina lampi a zui un, lawkna del Balaam diklona chun hat tak in a tai un, Kora helna chun a mangthai khawm tau hi, a ti chu. Mi chung gikte chu kuate hi vem? Kaina lampi zuite haw, lawkna del ah Balaam diklona lampi hat tak a taite haw, Kora helna a mangthaite haw, ziate haw chu mit tizat um, a chung gikte ahiu ti i Bible in ei gen piak ahi. Peter thot nina bung 2 châng 15 le i sim leh ei la gen piak ahi. Kaina chu bang ahi em? Kaina chu bang gual in a um em? Genesis bung 4na khu i sim ahileh a kizik chu la, Kaina leh Abel. Kaina chu leilet mi ahi. Abel chu ganching mi ahi. Pathian kiang ah kithoina a siam ding phat ua chun, Pathian in bang a pom em, Pathian doi lam chu bang ahi em ti hawl talo in, ama hina tawh kituaksa in, ama nasepna tawh kituak ti in Kaina chun huan ah, ahiloleh a lo a thai chite chun Pathian kiang in kithoina, gitlo ngaidamna ding kithoina chu a bawl ta. Hânsia lawsa khawvel, Pathian in hânsia a la lawsa khawvel, Adam ah hânsia a la lawna khawvel ah a lâkdaw a piang ah chu Pathian kiang kithoina a siam tâk ziak ah chun Pathian in pom ta ka sa pua, Pathian in a pom ta pua. Thisan sua kithoina Abel in a nei chu a pom ta. Ahileh Kaina chu bang a hung hi ta leh, i Bible in a gen a, Genesis, Thilsiam Thu bung 4na khu i sim leh a gen a, a lung a awi ta pua, a mai a thim kei kui ziang tai ti chu. Tunin Pathian i biaknateu haw, Pathian i honateu haw hi eima doi dan, eima tawh kituak dan ah i biak ziang pen kha Pathian in a la doina diam, Pathian in a pomna diam? Bang dinmun in la ding em, bang dinmun in la um em? Nangma ti dan tiang bep ah, nangma doi dan ah Pathian bia la hi khâk ahi chun, Kaina gual ah Pathian in pom lo kha thei ahi. Pathian in Kaina kiang ah chun, Lalpa'n, bang ding ah lungna la mêl thim kei kui ziang a hem? ti chu. Genesis bung 4 châng 6na chun, châng 7na chun, a dik chu bawl lechin bang ding ah pom hilo ding, pom hilo diak ding la hem? A dik la bawl lo chun gitlona chun la kotkhâk bul ah a hun châng zing hi. Nang hun zaw gua ahi ziakin nang in la zaw guat ngei ngei ding ahi, a ti, a ti chu. Suapite, gitlona chu i kotbul in ei ngâk zing, i zaw guat ngai ahi, i zaw lo hi chun ama'n ei zo ding ahi. Tunin bang dinmun in la um em? Gitlona do in la um em, ahiloleh gitlona lam ah pang ziang ta la hi em? Nangma kienchian ah, nangma la kidot ding ahi. Pathian bia la kingai lai a, Pathian in pom lo, Pathian in la dotnate haw sâng lo, bang ngaidan la nei leh, la lung a na, bang ti lawm lawm le a di aw, bang a ti ka di aw. Ama nang hi khial kha hawl lo ah, midang ngaw ah, ahiloleh Pathian ngaw ah la um ahi chun, Kaina gual ah la mêl thim intin, la chung gik ding ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Kaina in zia a thung, a thil hi dik hilo, a thil dik hilo, Pathian in a pom piak lo pen chu lungnatpi in bang a bawl ta? A suapipa Abel chu lo lam ah chia dingin a pa, lo lam in a chiapi a, lo ah chun a that ta ahi. Gitlona chung ah chun gitlona a bawl sawn ta. Abel khoi ah um a hem ti Lalpa'n Kaina a dong a. Kaina in bang a gen? Ka he puai, ka nau chingpa ka hi hem? Tin a dawnhuna lai. Bang dinmun in la ding em? Tulai latna thiltungte haw hi bang gual in respond la bawl em nang? Pathian la awimaw em? Ahiloleh Chinate chu la ngaw ngaw zing lai e. Nang bang gual in la do em? Bang gual in la kimaituapi em? Pathian in a hung kona hi thei ahi. La dinmun la kihetchianna ding ah Pathian in a hung kona hi thei ahi ti la hetmil lo ding ahi. Kaina chanchin a um a, a ban ah chun Kora, Balaam chanchin a um kit a. Balaam, Kisimna bu bung 22 leh bung 23 kha sim lechin bang a kizik e? Balaam chanchin a la kizik a. Balaam chu kua ahi em i ti ahileh, Pathian thiampu, tulai ah i het ding ah chun, Pathian thiampu i ti tak leh pastorte haw, missionaryte haw, ahiloleh mawpuakna nei bikte'n i la gen a, hilo ahi. Peter zia thu i sim ai chun gingtu piangthak chate haw zosia Pathian thiampu i hiu ti ei gen ahi. Ziaziak ah chun Balaam hi thiampu, Pathian â ding thiampu ahi. Balak, Moabte lengpa ahi. Balak hin Balaam chu a chial a, Israelte hânsia law dingin, Israelte hânsia law khum ah Balak in Balaam chu kipakman tampi tak mai piak dingin a tiam ta. Balaam chun Israelte Pathian chate chu hânsia law thei ahilo dan a kihet ma ma ziang a, zia gual chu bawl thei ka hi puai. Pathian mite, Pathian a malsawmte chu hânsia law thei ka hi puai ti a kihe. Hilele, Balak in a thilpiak ding a sukpun zel tâk ziak ah chun hânsia a law theina ding lampi a ngaitua ta ahi. Tuni'n nang leh kei bang dinmun in i um uh em le? Thil phalo hi, zia ka bawl leh Pathian chate bawl ding dan ahi puai, Pathian chate um ding dan ahi puai ti he ma ma. Hilele khawvel thilte haw, sum leh pai, nei leh lamte haw et tak leh en la talua, zia chu chawm khat â dingin va kibawl ta lele, maw, ti dan deu a, zia phalo pen chu Balaam gual ah chu bawl ham ham gual hi chun a chung uh a gik hi, a ti chu. I Bible in a chung uh a gik hi. Balaam chun Israel chate hânsia law ding chu thil hi theilo ahi ti he. Hilele, a law theina ding lampi, hânsia law khum theina ding lampi hawl, Balak a kipat a sum leh pai tampi lâklut gua ahi ti kichian tak mai in i mu ahi. Bang dinmun in la um em? Tulai Khristian tamtak maite haw chu Balaam dinmun, Balaam hinkhua hin, hinkhua mang zo, i mang zo tau hi. Thil tampi le lo, thil neu cha chate haw ziang ah chun le i puk zo tau ahi. Tuni'n kingaitua hi, bang dinmun in la um em? Kaina lampi haw kha la hi em? Balaam lampi ah lawkna diklo del ah chu buai la hi em? Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla a ti pen kha, zia khawvel dan gual ah hin um tho tho la hi em? Mi chung gik hi ding la hi, zia chu i Bible in ei gen piak ahi. Khatveina chun a chia pua, Balak chun, ka thilpiakte hi a hawmthaw hi'n a, a ti, a tam zaw sêm piak dingin a tiam a, a va kosak kit ta. Thilpiak ding thil tamtak mai a mu ding a um tâk ziak ah chun, leh ama ah kha utna, chia tei nopna nei ta ahi ziakin, Genesis ah ka gen tâksa gual ah, Pathian in Adam leh Evi chu robot gual in a control puai ka ti gual ah chun, Balaam chule a control ta pua, a zuisak ta. A lung a na ma ma zing a, Lalpa vansawlchâk chu ama that dingin, lamkachikte haw chun chemjam chawi in ama that dingin a la pang ta. Ahinla a sabiltung chun vansawlchâk chemjam chawi chu a mu ziakin, ama pel ham ham gual in a tai mang sek. A tawp ah chun Balaam chu lungna kisa ma ma in, a sabiltung chu hat zep in a zep a. A tawp ah chun sabiltung pau thei, ganhing chu a hung pau thei khawlaw ta ahi. Tuni'n nang leh kei bang dinmun in la um em, ka um em? Ganchate haw ziang in ei thuhil ding dinmun in Balaam gual in i um kha ta em? Kienchian thak in. Balaam in a sabiltung kiang ah chun bang a gen em? Lei ngol bawl na e, chemjam ka khut in um leh ka nuam na e, Zia mun ah hin hun that ngal ding hi ven, a ti. Kisimna bu bung 22 châng 29 chun a gen ahi. A ban i sim ahileh sabiltung chun bang gen ta? Tuni tiang ah hin hun paw vel vel la sabiltung hilo ka hem? Zia gual ah hin ka hun bawl kha ngai em? a ti. Aman le bawl kha lo ve, a ti. Bung 23na lam i sim ahileh, vansawlcha ama sâtlup ding kisasa um a mu ta ahi. Suapite, bang dinmun in la um em? Balaam, diklona, diklo tak ah hausakna, diklo tak ah sum leh pai hawlna ah chun la ding kha em, la um kha em? Tizat um tak ahi maw. Khat kitna leh tawpna ding ah chun Kora. Korate chanchin hi Kisimna bu bung 16na khu i sim ahileh pha tak cha nei la gen piak. Kora hin bang hem a bawl? Kora hin bang hem a bawl khial chu i ti ahileh, ama hin thilbawl khial thupi ma ma zing chu bang ahi em i ti ahileh, Mosi hina a eng ahi. Hotu hina a doi ta. Pathian guat hilopi, Pathian in ama â ding a ti hilopi chu nuam in hotute a hung na, a hung dal ta, a hung kidopi go ta. Bang a chang em? Ama leh a inkuante leh ama lam a pang zosia lei kigeng in a val um ta hi, ti i mu ahi. Thil tizat um tak mai ahi ti chu i het uh ahi. Ziak ah chun tu zingkâl hun ah hin bang dinmun in la um em? Taksa le thagau lam in le bang gual dinmun in la um em? Thina hi la hat deu deu a bang a, a hat deu deu ka ti chu, a pung deu deu, a tam deu deu, ei haw lak zing in le a tam deu deu gual in a kilang ta. Bang dinmun in la um em? Thina'n gamla nei pua, natna'n le lau a nei pua, gawtmun in le kuama val zo lo neilo ahi. Tuni ti thei um hi mi vangpha i hiu. Zia mi vangpha i hi zing lai u chun bang dinmun in la ding em? Bang dinmun in ka ding em ti chu i kingaitua ding ahi. A chung ua gik hi Kaina lampi a zui un, lawkna del ah Balaam diklona chun hat tak in a tai un, Kora helna chun a mangthai khawm tau hi. Kaina lampi zuite, Balaam lampi zuite, Kora helna helte i hi kha tawl em, la hi kha tawl em? Ziate haw chu khawvel doi dan gual ah, khawvel dan gual ah chiate chu ahiu ahi. Ahinla i Bible in zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pom tâk leh bukim chu la het theina ding un la lungthim uh siam thak a um in hung danglam zaw tau in, ei ti. Suapite, zingkâl ah hin Pathian zangaina i chan zing lai u hi kingaitua thak hitiu. I ngaituanate, i thilbawl dante, i umna mun zil u, aw kei chu ka hina dan, ka umna dan, ka seppite, ahiloleh zia ka umna ka chênna khawvel mite umdan, Manipur chia dan ahi hi la, la ti ziang pen kha, Manipur chia dan chu Lalpa chia dan ah chun chia theilo ding ahi. Manipur chatnabi chu Pathian â ngai ding tak leh zia chatnabi chu chia talo ding ahi. Khawvel chatnabi himhim chu Pathian doi dan lampi ah chun chia theilo ding ahi ti i Bible in ei zilsak ahi. Ziaziak ah chun bang dinmun in la um em, bang dinmun in ka um em ti kihet chian u, kihet chian thak u. I Bible ah a sia a pha zui ding um to to zing comparison umte hi nang in a khoi lam chu la zui sek em? A sia pen kha i zui ding ua kizik ahi pua, a lau um dan, a phatlo dan i hetna ding ua kizik ahi. A khoi lam kha zui tiu. Zia chu Pathian doi lam ahi. A thu tawmchai gen thâkteu chu thiam thei a, in koimat theina lung un panchan ding chu don malei sawmpiak ta inla, pauchapna nei ka pauchap hitiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, keimau dinmun chiat kihechian thei dingin leh khawvel doidan gualte haw ah ka um khâk uh hi chun nangma doidan lampi ka het u, zia chu ka zui theina ding un la thagau in la thu in ei holimpi dingin la holimpina ka don uh ahi. Thil hoilo, thil phalo tampi tak mai ka chênnau khawvel hin a um. Ziate haw chu nusia ah, ziate haw chu zui talo ah, ka chênnau gam zia khawvel dante haw gual ahi chia lo ah, nangma doidan a pha leh pom tâk chu hethei dingin nang in ei panpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hung mang kei, ka kipâk e.